I want to see you like fly across the screen. Yeah, I try. Yeah. Oh, now. Yeah. Hey guys, welcome to LoveCast, the BL podcast. I'm your host, Kayla, and with me are my other hosts, Alexa and Heather. Hi. So today we have the opportunity to sit down with Moss and Bank from Big Dragon, the series. And these two are the absolute sweetest people, and I know you'll love learning more about them just as much as we loved talking with them. So, welcome to LoveCast, guys. Thank you for joining us today. And a big belated happy birthday to Bank. You just celebrated your birthday, so happy birthday. Oh, thank you so much. ขอต้อนรับสู่ LoveCast นะคะ Did you do anything special? ก็ขอต้อนรับสู่ LoveCast นะคะทุกคนขอบคุณที่มาร่วมกับเราในวันนี้นะคะแล้วก็ต้องไม่ลืมนะคะ Happy Birthday น้องแบงค์ค่ะที่เมื่อวันที่22ที่ผ่านมานะคะเป็นไงบ้างคะวันเกิดที่ผ่านมา I feel so good because like this year I have many friends and I have meetingแบบmini meeting for talk with fan and this year is thing like มันเป็นปีที่ดีมากๆครับ Okay it was a good year for him. Yeah, the fan celebrations and fan meetings looked really exciting and fun from what we saw, so that was really cool to see. ค่ะที่แฟนๆเฉลิมฉลองให้กันก็คือดูน่าตื่นเต้นมากค่ะกลับมาแล้วกับที่ตั้งโทรศัพท์แบบใหม่ Okay, welcome back. He said he's back with a new phone stand. Okay. All right. And then you guys were both in Singapore this week. How was your trip? ไปสิงคโปร์มาใช่ไหมคะที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะทริปนั้น Yes, I love Singapore so much because like Singapore is so clean and Singapore have the beautiful building and แบบ everything is แบบเป็นระเบียบอะครับ Yeah, everything is so tidy and like in order. Yeah, and ตอนแรกที่ไปถึงคือไปทำงานแล้วก็ไปอีเวนต์นะครับก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้แบบจะมีแฟนๆแต่ว่าพอไปถึงก็ตกใจมากเลยที่แบบมีแฟนๆมาต้อนรับที่สนามบินเยอะมากอะไรเงี้ยครับ So he would say that at first he wasn't expecting the fans because they were at work and they was going to event, but then he was surprised to see all the fans show up. Oh. Yes, that's so exciting. You guys have fans everywhere, which is so cool to see. ค่ะทั้งสองคนไปมาหลายที่มากค่ะซึ่งแบบว่าเก๋มากค่ะที่ได้ติดตามชม How about you, Moss? Did you enjoy the trip to Singapore? น้องมอสค่ะ enjoy ทริปสิงคโปร์ไหมคะเป็นไงบ้างคะทริปนั้น ก็ดีนะครับเพราะว่าเป็นทริปแรกด้วยที่ได้ออกต่างประเทศนะครับเป็นการออกต่างประเทศเลยครั้งแรกแล้วก็นั่งเครื่องบินครั้งที่2ครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่แล้วก็ตกใจมากพอไปเนี่ยเราเจอก่อนเลยแฟนคลับที่เยอะมากๆแล้วเราก็แบบอุ๊ยแล้วเป็นแบบ first impression ที่ดีทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็แบบภูมิใจในซีรีส์ของเราที่มันทำชื่อเสียงในต่างประเทศได้ดีขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ Okay, Moss said that it was really good because it was the first trip out of the country and his second time on board
on the plane. Wow. And Oh he my was gosh. he was so surprised to see all the fans, and it really makes him like proud like of how well the series done. Yes. Yeah. Well, So speaking exciting. of the season, with season 1 wrapping up, season 2 announcement, congratulations. Birthdays, watch parties, the trip to Singapore. You both have been so busy. Have you had a chance to breathe and relax at all? แล้วก็คือทีนี้ซีรีส์ของเราเนี่ยก็มีซีซั่น2เนาะประกาศแล้วใช่ไหมคะก็มีทั้งแต่ละคนเนาะก็มีทั้งไปทั้งสิงคโปร์แล้วก็มีเบิร์ธเดย์ปาร์ตี้ต่างๆดูแบบยุ่งทุกคนดูยุ่งมากได้มีโอกาสแบบว่ารีแลกซ์ไหมคะแบบนั่งหายใจรีแลกซ์บ้างหรือยังจริงๆการทำงานของเราก็เหมือนการรีแลกซ์ครับเพราะว่าเราพยายามจะเอาไลฟ์สไตล์ของเราไปอยู่ในงานเพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานเราก็จะรู้สึกรีแลกซ์ไปในตัวOkay. Bank said that working is also the same as relaxing, and he tried to bring his own lifestyle into the work, so doing work is also relaxing too. That's อย่า a ง good เช่นเวลา mindset to แบบ have. ผมแบบชอบท่องเที่ยวชอบไปแบบไปทราเวลอะไรเงี้ยเราก็จะทำบล็อกท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ทั้งงานแล้วก็ได้รีแลกซ์ไปในตัวมันก็เหมือนการแบบทำงานไปด้วยรีแลกซ์ไปด้วยOkay, so he said that because he likes to travel, and so when he go travel, he also do the travel vlog, and it would be like 2 birds in 1 stone. Like he can also do the work while also relaxing on the trip, so it's good. Smart. We love to มอส see the นะครับ travel vlogs. ก็ไม่ต่างจากพี่แบงค์ครับเพราะว่าเวลาเราอย่างที่เราบอกว่าเราไปถ่ายงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามจะใช้ไลฟ์สไตล์ของเราให้ได้มากที่สุดแบบพอเราถ่ายวอล์กเราก็พยายามจะสื่อว่าเนี่ยที่เรามาเที่ยวเนี่ยคือเราแบบเป็นตัวตนของเรานะเราแบบถ่ายในสิ่งที่เราอยากถ่ายก็สิ่งที่เราเป็นให้ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้หนักไปทางเหนื่อยแต่มันหนักไปทางที่แบบเราต้องพยายามเก็บทุกอย่างให้ทุกคนได้เห็นแค่นั้นเองOkay. Moss said that it was similar to Bank, that they were trying to bring the lifestyle into the work, into the travel vlog, and when they were vlogging, it's not tiring because it's about showing who they really are. So it's not like it's work or something, and it wasn't tiring because the thing about vlogging is that they have to capture every moment as much as possible to share. Yes. So jumping into our long list of questions, both from us and from some of your fans, we wanted to start at the very beginning. So Moss, what inspired you to join the entertainment industry? ค่ะต่อไปนี้ก็เป็นลิสต์คำถามนะคะอันยาวเหยียดที่เรารวบรวมมาจากแฟนๆแล้วก็เป็นคำถามส่วนหนึ่งของพวกเราเองด้วยนะคะก็ขอเริ่มต้นจากน้องมอสนะคะน้องมอสคะอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราก้าวเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงคะก็จากที่เคยสัมภาษณ์มานะครับผมก็จะบอกว่าที่ทำให้ผมก้าวมาอยู่ตรงนี้คือผมอยากกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่อยากชนะตัวเองแล้วก็อยากลองดูว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้แน่ๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะจริงๆมันก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าสิ่งที่เราคิดมาตลอดว่าเราทำไม่ได้เนี่ยเราทำได้แต่เราแค่ไม่เคยเจอลองมือทำเฉยๆอะไรเงี้ยก็ได้มาเจอกับพี่แบงค์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมแบบมาอยู่จุดนี้ได้เพราะว่ามอสทำได้เพราะพี่แบงค์ด้วยOkay. No. Okay. Moss said that what inspired him to go into entertainment industry is for him to push his own boundary, to step out of the comfort zone, to try out new things, and and he encouraged people that we should always try to push out boundary. It may seem scary at first, but there's a lot of good things that
came back to you afterward, and meeting Bank also helped him with the process. Okay, I see. So again, for Moss, what has been your favorite part of getting into entertainment and acting? You can't say meeting Bank. ค่ะสำหรับน้องมอสนะคะแล้วแล้วพอเราเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงแล้วส่วนไหนที่เราคิดว่าเราชอบที่สุดห้ามตอบว่าแบงค์ ถ้าไม่ตอบแบบก็ยากละอันนี้ It would be difficult if it's not Bank ค่ะโอเคค่ะก็จะตอบว่าน่าจะเป็นจริงๆผมชอบหลายอย่างเลย ที่เข้ามาในวงการบันเทิงผมชอบหลายอย่างมากๆผมชอบตั้งแต่แบบการถ่ายซีรีส์เลย ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็สนุกมาก ตั้งแต่ผมเปิดกองมังกรใหญ่จนปิดกอง ผมรู้สึกว่ามันสนุกมาก พอไม่มีการถ่ายทำแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากให้ซีซั่น2ซีซั่น3มันมาเร็วๆเพราะอยากเข้ากองอีกมันสนุกดีฮะแล้วก็อีกอย่างที่มันสนุกมากๆคือแบบเราได้พบเจอแฟนคลับได้ทำงานเงี้ยฮะใช่เวลาออกงานอีเวนต์หรือพบปะแฟนคลับมันทำให้เราใจฟูแล้วก็เรารู้สึกว่าอย่างน้อยแล้วก็เคยทำหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนอื่นยิ้มได้แล้วก็คนอื่นแบบอินไปกับเราอะไรเงี้ยใช่ครับค่ะokay Moss answer was that he liked a lot of things in the industry and his favorite time was during the shooting from start to finish because it was really new it was everything was so new and exciting and he got to learn a lot of things and another thing that he liked is to be able to do things for fans to interact with the fans and it made him really proud and happy that to be able to make the fans smiles and yes Nice. So has there been anything that is difficult to adjust to or anything that has caught you by surprise in acting? มีอะไรที่รู้สึกว่าต้องปรับตัวไหมคะกับการเข้ามาในวงการหรือว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเซอร์ไพรส์ว่าที่เราต้องแบบปรับตัวอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นเรื่อง acting ก็ได้หรือเรื่องทั่วไปอะไรเงี้ยจริงๆเรื่องที่มันต้องปรับมันเป็นเรื่องปกติของนักแสดงมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเป็นนักแสดงใหม่ก็เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องปรับอะไรบ้างเราต้องปรับการแสดงเราต้องปรับการวางตัวการพูดการยิ้มการเดินคือผมต้องปรับเยอะมากๆที่เราต้องทำงานนะฮะเพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อนพอไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงเราก็เลยต้องปรับเยอะมากใช่ครับก็เลยไม่ได้เซอร์ไพรส์ที่ต้องปรับแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องปรับอะไรแล้วก็ต้องปรับขนาดไหนแล้วก็ปรับเพื่ออะไรใช่ Okay. Moss said that it was typical for people to adjust and there were a lot for him to adjust because he had never done it before. He had to adjust like his mannerism, how he walk, how he talk, and the acting skill, the acting style. There's a lot of things to adjust, but did it took him by surprise? Not really, because it was things that was expected of you. Right. Yeah, that makes sense. So a question for Bank. What has been your favorite part of filming and promoting Big Dragon? ค่ะสำหรับน้องแบงค์นะคะส่วนไหนเป็นแบบว่าที่เราชอบที่สุดในการทำงานกับโปรดักชั่นกับโปรเจกต์ Big Dragon นี้ค่ะน่าจะเป็นเรื่องของการวางดีเทลครับเพราะว่าอย่าง Big Dragon The Series นี่ก็คือไม่ว่าจะเป็นแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็คือลงดีเทลทั้งหมดผมมองว่าแบบมันจะทำให้เขาเรียกว่าคนที่บางครั้งคนอาจจะมาเสพการจัดไฟล์บางคนอาจจะมาเสพการแต่งตัวบางคนอาจจะมาเสพแบบการ acting หรือว่าสตอรี่ของเรื่องอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบซีรีส์มันมีหลายมิติมากๆเพราะว่าทุกๆดีเทลมันถูกการจัดวางแล้วก็ถูกการคิดผ่านกระบวนการคิดมาแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือแบบการใส่ดีเทลเล็กๆน้อยๆลงไปให้มันมีค่าให้มันมีความหมาย
Okay. Okay, that was a technical answer from Bank. Okay. His favorite part about this series is how it goes into a lot of details. Someone might watch the series for the plot, some might watch for the lighting, some might watch for the sounds, but in every part there's a lot of detail and effort that's been put in, and it what he loved the most about the series. Yeah, I think the small details are always some of the things that make a series most exciting to watch. So I definitely agree with that. จริงค่ะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะที่ทำให้ซีรีส์น่าดูค่ะ Yeah. So we saw a video that was circulating on social media where you were talking about Big Dragon being the 4th series you've been in, but the first one to air. And I have to say, when we saw that, we all wanted to give you a hug because that's pretty crazy. So has your experience with Big Dragon been very different compared to the other shows that you've been a part of? ก็คือเราก็ได้เห็นมันจะมีคลิปเนาะที่แพร่อยู่ในโซเชียลที่น้องแบงค์พูดว่าเกี่ยวกับว่าBig Dragon เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทำเรื่องที่4นะแต่เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ได้แอร์แล้วแบบว่าล่ะก็อยากจะกอดน้องแบงค์แน่นๆนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากถามว่าประสบการณ์ที่ได้เล่น Big Dragon เนี่ยมันแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา Thank you so much นะครับก็ประสบการณ์ที่ได้จากเรื่องนี้คือพอเอาง่ายๆคือในประเทศไทยอ่ะคือเราก็มีการทำซีรีส์จำนวนมากแต่ว่าด้วยค่าย Star Hunter เนี่ยเขาเวลาจะทำ1โปรเจกต์เขาก็จะแบบลงดีเทลเยอะมากๆเพราะฉะนั้นผมรู้สึกดีใจมากที่เข้าไปอยู่ในงานที่ดีได้ไปอยู่งานที่แบบถูกใส่ใจในทุกๆขั้นตอนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นงานที่ทุกๆคนแบบร่วมกันทำขึ้นมาผมรู้สึกแบบมันดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่ารู้สึกว่าแค่การได้มาจอยอยู่ในโปรเจกต์นี้นั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดของผมแล้ว Okay. Bang said that one experience that he's learned from the Big Dragon is that for the Star Hunt Entertainment that they really have a thing for like going into details in everything, and so for him he feel really happy if someone has to ask him what is the best part about this is for him to be a part of this. Oh, that's really sweet, but I understand completely. เข้าใจอย่างสุดซึ้งเลยค่ะ So how did you guys hear about Big Dragon and what was the casting process like for both of you? ก็คือเข้ามารู้จักกับเรื่องไอ้มังกรกินใหญ่ Big Dragon นี่ได้ไงคะแล้วก็ตอน process การ casting ของทั้งสองคนเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะก็เริ่มจากค่ายของเราก็จะมีการเปิดแคสภายในนะครับเพื่อให้แบบศิลปินที่อยู่ในค่ายมาลองดูว่าแบบเหมาะกับคาแรคเตอร์นี้ไหมแล้วก็จะมีแบบนักเขียนผู้กำกับผู้จัดอย่างเงี้ยมาเป็นคนเลือกเราก็ได้รู้จักตอนที่ไปแคสติ้งเลยพี่แบกแค่นี้ก่อนผมอธิบายเพิ่ม Okay. That okay. Bang said that first of all the company opened the inside audition for the artists inside the company so they can like audition for the role. Yes. ค่ะใช่ครับแล้วก็พอได้มาเขาเรียกว่าพอได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้แล้วอ่ะเราก็ทำการบ้านโดยการไปอ่านนิยายพอเข้าไปอ่านนิยายก็รู้สึกว่าโหเป็นซีรีส์ที่แซ่บมากแล้วแบบจะออกมาเป็นซีรีส์ได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วพอเรา
มีการเวิร์กช็อปนะครับแล้วก็เห็นบทที่เป็นบทโทรทัศน์อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าโหแบบเจ๋งจังเลยอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นที่จะถ่ายทำทุกๆวันเลย Okay. And then after he got into the project, he went and read the original novel and found that wow, this is such a hot novel. Yeah. It was, and he was really excited to see how it's going to turn out on screen. And once he saw the TV script, he was like, okay, this is gonna be good. Yeah. แล้วก็ได้มาเจอกับมอสคือค่ายของผมต้องการให้แบบด้วยความที่ซิมโบลิสของเรื่องก็คือต้องการพูดถึงตะวันออกแล้วก็ตะวันตกคือเหมือนพยายามจะพูดแบบสัตว์สี่ทิศคือตำนานเทพของจีนใช่ไหมครับแต่ว่าก็เอาความที่เอาเขาเรียกว่ากลิ่นอายความเป็นจีนอะมาผสมกับความเป็นแบบยุโรปผมก็เหมือนเป็นตัวแทนของคนที่มาจากทิศตะวันตกอะไรเงี้ยส่วนมอสก็เป็นคนทิศตะวันออกเพราะฉะนั้นมันก็แบบเอาสองขั้วมาผสมกันให้เกิดความหยินกับหยางอะไรเงี้ยครับOkay. And so and then Bank met with Moss, and one of the things that this series talking about the symbolism is that it's about east meet west. There is yes, and there's a lot of Chinese symbolism and like the folk, the cardinal direction animals and stuff. And so like for Bang, he would be the representation of the West, the Europe, and Moss would be the representation of the East. Yeah, it's really interesting. Yeah, you definitely see that coming out a lot in the series. จริงค่ะ เห็นได้ชัดจากซีรีส์เลยค่ะ Yes. Yeah. So during all the workshops, was it a little strange to have to get so close to each other in what I assume is a short period of time? Or did you guys kind of get to know each other prior to that step? ในระหว่างเวิร์กช็อปเนี่ยรู้สึกว่ามันประหลาดไหมหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างตอนที่เราต้องแบบเวิร์กช็อปแล้วต้องแบบว่ามาสนิทกันอย่างรวดเร็วเดานะว่ารวดเร็วมากเดาว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากแล้วหรือว่าทั้งสองคนรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วค่ะ Before I joined the project, I go to travel with Mod because I shooting about my vlog Mongville on YouTube. Yeah, and I go to with Mod around in Thailand. So hard. Okay. ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะ Because I love to speak English, but I can speak a little bit. No, you're doing No, great. you're doing so well. Take your time. Okay, but I go to shooting with Mod, and one day have theแบบ mistake and problem, some problem. I and Moss likeแบบ help together for the change problem. Yeah. is มันทำให้แบบเราสนิทกันมากๆแล้วก็ไม่มีกำแพงต่อกันนะครับ Okay. Those process was what make them come together, become close really fast, and have no boundaries, have no walls toward each other. Yeah. มอสเล่าถึง going through. class acting เลย เล่าถึงตอน acting เนาะ Alexa? ตอนclass Okay. Bang asked Moss to tell us about the acting class. Yes. ก็ตอนที่เราแบบเวิร์กช็อปกันนะฮะก็มันถามว่ายากไหมสำหรับผมมันก็ยากนะฮะเพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อนอย่างที่บอก แต่ว่าพอมีพี่แบงค์มีครูมีเพื่อนๆที่เราเวิร์กช็อปกันอยู่เนี่ยฮะเราก็จะคอยช่วยเหลือกันคอยมาบอกว่าตรงไหนที่เรายังด้อยอยู่ตรงไหนที่เราต้องพัฒนาหรือตรงไหนที่เราแข็งแล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองบอกกันแล้วก็แบบช่วยเหลือกันมาตลอด
แล้วมันยิ่งทำให้เราสนิทกันมากขึ้นแบบหนักกว่าเดิมเงี้ยครับแล้วก็หลังจากที่เราเวิร์กช็อปกันเสร็จเนี่ยเราก็อาจจะมีคุยกันหรือดีเบตกันเพื่อทำให้เราเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นด้วย ใช่แล้ว Okay. He said that during the workshop, there are some difficult part for him, of course, because he's never done it before. But like there's P-Bank, there's the coach, then there's a lot of friends who's willing to help each other out, and they all help each other out with all the problems. And after the process after the class is done, Moss and Bang would stay and debate all over such problems, and they get to know each other a lot better. Yeah, I think problem solving is one of the quickest ways to get close to someone, so that totally makes sense. จริงค่ะการแก้อุปสรรคนะคะเป็นสิ่งที่ทำให้คนเรามาสนิทกันได้รวดเร็วค่ะจริงๆค่ะ Yes. So, in preparation for your roles as Mankorn and Yai, did you guys watch any BL shows as reference? And even if not BL, did you watch anything for reference? ในการเตรียมตัวรับบทมังกรกับใหญ่นะคะมีการได้แบบว่าดูซีรีส์วายเรื่องอื่นเป็น reference หรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่ใช่ซีรีส์วายก็ได้อาจจะเป็นซีรีส์อื่นๆทั่วไปครับมี reference อะไรบ้างไหมคะคือจริงๆแล้วactually Mongkor and Yai reference from myself because like when I go to travel with Mod I have the problem something I want to หมายถึงว่าแบบเวลาแก้ไขปัญหาแบบความคิดความอ่านอะไรเงี้ยครับเราจะคล้ายๆกับตัวละครเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบตัวละครมี reference เป็นเราที่อายุน้อยกว่า Okay, so he said that the process of the way the character think, the way that he solve problem has a lot of similarities to Bank, and so his reference for the character is his younger self. Oh, interesting. And Moss, how about you, Moss? ครับผมของผมก็อาจจะเป็นทั่วไปครับ เวลาเราจะได้รับบทหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องตอนที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะบทมันจะเป็นยังไงฮะแล้วก็ผมก็ไปดูซีรีส์ทั่วไปหนังทั่วไปฮะเพราะว่าเวลาเราเข้าฉากเข้าซีนแล้วเนี่ยมันจะมีแค่บทแล้วก็แอคชั่นตอนที่เขาบทแอคชั่นบทเนี้ยเขาหวังอะไร แต่เขาไม่ได้บอกว่ามังกรต้องทำยังไงเพื่อให้ถึงต้องการบางทีเขาอยากให้มังกรแบบไปช่วยเหลือใหญ่ที่อยู่น้ำตกอีกฝั่งหนึ่งมังกรเนี่ยไม่รู้ต้องทำยังไง ถ้าเป็นตัวเราอาจจะว่ายน้ำไปช่วยใหญ่ หรือเราอาจจะมีแบบช้อยอื่นหรือเช่นเอายืนโยนไม้ไปให้ใหญ่รับแล้วดึงกลับมาอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเราดูหนังเยอะๆเพื่อให้เป็นช้อยเลือกมาใช้กับซีรีส์ของเรา Okay, for Moss, his reference was just general series, just any series, because like when in acting, when filming, there's only in the script they don't tell you what the character needs to do to the other person. You just need to understand the motivation and the objective of the character, right? So, for example, if the character is stuck on the other side of the waterfall, like if Moses himself, he could make one choice, but if he's played as Mangon, there's be a lot more choice for him to choose from, and watching a lot of series help building this library of choices that he can pick to use for the filming. I like that library of choices. Yes. Endless possibilities. So I'm wondering, going into a BL series, do you ever feel pressure or a sense of responsibility playing characters that are LGBTQ+?
อ่าการที่เรารับบทเล่นซีรีส์เรื่องนี้แล้วเรารู้สึกกดดันไหมที่เราต้องแบบว่าเราต้อง portray ตัวละครที่เป็น LGBTQ หรือว่าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความรับผิดชอบต่อสังคมบางอย่างนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรื่องจริงๆกดดันแค่ว่าจะทำให้ตัวละครที่เราได้รับเนี่ยมันมีมิติได้มากที่สุดเป็นมนุษย์ให้สูงที่สุดไหมผมว่าผมจะกดดันเรื่องนั้นแต่ถ้าเรื่องแบบต้องเป็น LGBT แบบกดดันไหมผมรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกกดดันเพอรู้สึกว่าสุดท้ายเราแสดงเป็นมนุษย์คนหนึ่งเราก็แค่ทำให้มนุษย์คนนั้นมันมีมิติแล้วก็มีรสชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับokay for Bang his the most pressure for him is more about how he can portray the character in every dimension possible to make it round out as much as possible. So that was one of his number one concern. And if he was pressured to do an LGBTQ characters or not, he was more concerned if his answer was no. Because at the end of the day, the character you're portraying is just another human. There's one human, and your concern should be how to portray the character as human as possible. แล้วก็ถ้าพูดถึงยุคนี้แล้วคือเอาง่ายๆคือเหมือนผมก็คือเล่นเป็นมนุษย์คนหนึ่งเพราะว่าสุดท้ายตอนนี้ทุกคนก็คือเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเล่นเป็นเพศอะไรอ่ะผมว่าเราควรกดดันแค่เรื่องที่จะทำให้ตัวละครมันมีมิติให้มากที่สุดไม่ควรไปกดดันว่าเขาเป็นอะไรจริงค่ะ he also add that because at this day and age everyone is equal and so no matter what gender you're portraying at the end of the day they're all human and that should be your only concern of portraying like if the person is coming off as human enough not what gender they are. Yes, absolutely. Yes, that's a great way to put it. 100% agree. เป็นคำตอบที่ดีค่ะที่เลิศมากค่ะ น้องมอสล่ะคะน้องมอสครับผมมอสนะฮะก็ไม่ได้คิดมากนะฮะเพราะอย่างที่มอสบอกเลยตัวละครนี้มันเหมือนมอสมากก็มอสก็แสดงเป็นตัวเองนะฮะแสดงเป็นตัวเองที่แบบมังกรขึ้นหลังมาด้วยก็ไม่ได้คิดว่าเขาต้องเป็นเพศไหนแต่คิดแค่ว่าทำยังไงให้มังกรที่เราแบกมาด้วยเนี่ยเราแสดงแบบเราพาเขาไปได้มากที่สุดแล้วก็จุดมุ่งหมายเขาคืออะไรจุดมุ่งหมายเขาคือความรักหรือแบบสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือสิ่งหนึ่งที่เขาอยากให้คนทั้งโลกเนี่ยเห็นว่าเขาต้องการอะไรแค่นั้นเองต่อให้เขาเป็นหรือไม่เป็นมันก็ไม่ได้สำคัญฮะเพราะว่ายุคสมัยนี้นะเขาไม่ได้มองว่าเป็น LGBT หรือเป็นอะไรเขาแค่มองแค่ว่าเขาจะเป็นยังไงแล้วก็มองแค่ว่าเขาจะเป็นคนยังไงแล้วก็แบบสื่อสารออกมายังไงแค่นั้นเองใช่ผมไม่ได้มองว่ามันต้องคิดมากนะผมแค่มองทุกวันว่าเราจะทำให้มังกรออกมาได้ดีขนาดไหนเราจะทำให้คนอื่นมองมังกรในรูปแบบไหนแค่นั้นเองใช่กลัวทำออกมาได้ไม่ดีเป็นเรื่องแรกด้วยเนาะใช่ Okay for Moss he is not typically concerned that the character is LGBTQ and because one of the thing is his character there's a lot of similarity between him and his character so when he's acting he's basically act as himself but the added plus is that he's also carry the character of Mangon in his back while he was acting and so his concern was more about how far can he the actor take this character Mangon that he's carrying on his back while the shooting and at this day and age there shouldn't be much concern about which gender you are because at the end of the day the thing that you need to portray to the audience is that what the character wants what they want what their end goal is and if you do that's your job done
Well said from both of you. Yeah. So you both mentioned that you see a lot of similarities between yourselves and your characters. So that makes me curious, in which ways do you think you're different from Magcorn and Yai? ก็คือทั้งสองคนก็บอกมาตั้งแต่แรกเนาะว่ามองเห็นว่าตัวเองกับคาแรคเตอร์ที่ตัวเองได้รับเนี่ยมีความเหมือนกันมากอยากรู้ว่ามีจุดไหนบ้างที่คิดว่าแตกต่างจากคาแรคเตอร์ของเราคิดว่าตัวจริงน่ารักกว่า Okay. Bank said that he think that the real him is cuter. Oh. Agreed. Yeah, agreed. Yeah, same. เห็นด้วยค่ะ ส่วนของบอสผมขอตอบว่าตัวจริงก็แซ่บกว่าครับ โอ้ยแซ่บกว่ายังไงถามได้ไหม Okay. Bank said and he would like to answer for Moss too that the real Moss is hotter than the character. Oh, Should we be agreeing? I feel like. Good คุณเห็น answer. ด้วยไหมคะเนี่ย เป็นคำตอบที่ดีค่ะ Okay. So then talk us through your favorite episode or moment from the series and why was it your favorite? เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามี EP ไหนหรือโมเมนต์ไหนซีนไหนที่เรารู้สึกชอบที่สุดจากเรื่องบ้างอันไหนเลือกมาสักอันหนึ่งที่เราคิดว่าชอบที่สุดแล้วก็ทำไม ไม่ได้ก็ก่อนนะเยอะมาก เอามาอันหนึ่งค่ะ just one Just คือ one. ผมอะตอบทุกที่ไม่เหมือนกันเลย เพราะว่า มันเยอะ บางครั้งเราก็นึกถึงซีนนี้บางครั้งเรานึกถึงซีนนี้อะไรเงี้ยแบบเพราะว่าทุกซีนมันก็ค่อนข้างดีอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรคนเราเปลี่ยนความคิดได้ทุกวันเนาะค่ะ ถ้าซีนที่ชอบที่สุดอะผมชอบซีนที่เราซีนที่มังกรกับใหญ่ต้องแบบต้องลากันซีนที่เหมือนแบบมันเป็นซีนที่เหมือนผมมาเสียใจมากๆแต่ในความเสียใจนั้นมันก็เข้าใจเหมือนเขาต้องไปทำในสิ่งที่เขาควรจะต้องทำแล้วเราก็เป็นคนที่แบบรักเขาเพราะฉะนั้นเราก็อยากเห็นเขาไปอยู่ในจุดที่ดีเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเสียใจที่เขาจะไม่อยู่แล้วแต่เราก็เข้าใจแล้วก็ปล่อยเขาไปเพราะว่าสิ่งที่เขาจะไปมันเป็นสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นOkay, for Bank, the scene he chose, like, there's a lot of scenes that he likes, and every interview he answered different scenes, and it's okay. I love that. But the scenes that he chose for today is the scenes where Mangkon and Yai is saying goodbye to each other. They're separating. Yes, and that at that moment, Bank said feels like Yai was really sad about the departing, like the separation, but he can also understand the reason, and because Yai really loved Mangkon, so he had to let him go so he can like do what he loved and be, we wish good things for the one we love, despite the fact that you are like hurting from the separation. แล้วอีกนิดนึงนะครับคือด้วยความที่ผมกับใหญ่สนิทกันมากแบบเรารู้เรื่องกันทุกเรื่องผมรู้สึกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่ใหญ่เจ็บปวดมากๆเพราะว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่ไม่ได้เจ็บปวดว่าเขาไปมีมือที่สามแต่เป็นความเจ็บปวดที่เราเข้าใจต้องปล่อยเขาไปแล้วทำอะไรไม่ได้ผมก็เลยรู้สึกว่าซีนนั้นมันมีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบมากๆมันทำให้ตัวหนังสือที่มาจากนิยายมาเป็นคนได้สมบูรณ์แบบมากๆครับ So at that scene he would like to add that during the scene because him and the character Yai know each other a lot, like he consider him as
close friend, he can feel that Yai is really hurting, and it's not the hurt from like there's like a third wheel or something, but like he know that there's nothing to be done from this separation, and so he had to which there's no other choice but to let go, and he feel that that scene makes for a really human character out of Yai, and it's really took the letters from the novel into like out into the screen. Yeah. Yes. What yeah about you, Moss? น้องมอส ก็ ค่ะ ครับก็จะเป็นซีนที่ใหญ่กับมังกรนั่งรถมาด้วยกัน แล้วก็มานั่งดูหิ่งห้อย ใช่ซีนนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเป็นมังกรคงจะดีใจมากๆที่แบบวันหนึ่งความสัมพันธ์ที่ตัวเองแบบตั้งใจมาตลอดแล้วมันจะสักเซสแล้วอะไรเงี้ยเพราะมังกรรู้ในใจว่า ถ้าเขายอมมาขนาดเนี้ยแปลว่าเขาต้องมีอะไรกับเราสักนิดนึงแล้วแหละ เหมือนแบบอย่างน้อยมันก็สำเร็จแล้วครึ่งนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเขาผมรู้สึกว่าเขาดีใจมากในซีนนั้น Okay, the scene that Moss chose was the scene where Yai and Mangon was going to watch the fireflies when they were in the cars watching fireflies. The reason was that he can feel that in that scene, Mangon was feel really happy and really glad that finally the relationship that he's pursuing is coming to a success. It's succeeding, and the reason that this guy is agreeing to him this much, meaning that like at least there's one foot in the door. Right. The door so is like cracked. yeah. Oh my god. Yes, and so it's really a happy moment for Mangon, and that's the scene he chose. So, from what we've seen, you have such a genuine friendship. So what's been like your favorite part of working with each other? จากที่เราได้ดูมานะคะก็คือทั้งสองคนก็มีแบบว่ามิตรภาพที่จริงใจต่อกันจริงๆแล้วก็เราก็เลยอยากรู้ว่าชอบอะไรในการทำงานด้วยกันสิ่งที่ชอบที่สุด ผมขอตอบก่อน ตอบว่าไม่ชอบแล้วกัน Why? Bank said my answer would be I don't like him. Oh. Noise. Someone's gonna be in trouble later. Israel Now he's pouting. Real? You tell a lie. seriously นะคือผมรู้สึกว่าการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามเราควรแบบเขาเรียกว่ารีเช็คกันแล้วก็คอยบอกข้อดีข้อเสียซึ่งกันและกันเหมือนเราเป็นกระจกแบบส่องกันตลอดเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมทำถูกหรือทำผิดเขาจะคอยบอกตลอดเวลาที่ผมทำถูกเขาก็จะคอยบอกว่าอุ๊ยทำดีนะมันทำให้เรามีกำลังใจแต่เมื่อไหร่พอเราทำผิดเขาก็จะคอยบอกคอยเตือนเพราะฉะนั้นผมว่าการที่แบบทำงานเป็นแบบเป็นพาร์ทเนอร์กันแบบทำงานด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ยเราควรแบบเปิดใจแล้วก็บอกข้อดีข้อเสียของแต่ละคนมันจะทำให้เราสองคนพัฒนาไปด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบเขาเรียกว่าไม่มีแบบเขาเรียกว่าไม่ต้องมานั่งเก็บว่าเอ้ยคนนั้นทำไม่ดีกับฉันแล้วฉันก็จะไปแบบว่าเขาทีหลังอะไรเงี้ยคือเราก็เตือนกันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ Okay, so the answer from Bang is that when working together you need to be able to tell each other about the pros and cons, what's good and what's bad about working with each other, and that's what he got from Moss. Moss is able to tell him that if what he's doing is right or if what he's doing is wrong, and it helped both of them to grow, to progress further in the work. So yes, and to be able to oh my god, that took me out, sorry. Good. ยาว Okay. And
to be able to progress further. So yes, being able to tell each other pros and cons is that he's like the mirror that reflect each other, and they can both grow together. Right. You definitely need to trust your acting partner to tell you the truth. And yeah, that's really good that you found that. Oh yes, and another thing, like also whenever like you tell about the bad things about each other, there's no need to like have hard feelings and like to get back home and like, oh no, he think that about me and stuff. Like it's a learning process. Yeah. ค่ะ ค่ะน้องมอสล่ะค่ะ ก็มอสนะครับก็ที่ชอบทำงานด้วยกัน เพราะว่าเราไม่เคยหยุดพัฒนา เราคิดอะไรใหม่ๆไปเรื่อยเราทำอะไรใหม่ๆไปเรื่อยครับมันดีหรือไม่ดีเราก็ไม่รู้เราแค่อยากลองทำว่า ถ้าเราสองคนทำด้วยกันหรือเราลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมามันจะดีไหมมันจะทำให้เราแบบรีแลกซ์กันขึ้น หรือว่าเราจะทำอะไรมันอะไรเงี้ยฮะคือเราไม่เคยอยู่นิ่ง เราพยายามพัฒนาไปข้างหน้าตลอด เราหยิบจับทุกอย่างมาทำตลอด แล้วก็เราพยายามทำให้กันและกันดีขึ้นในทุกๆวัน โอเค แบบมาไปด้วยกัน จริงค่ะก็คือ from Moss he what his favorite thing about working with Bang is that they help each other grow progress a lot in their career, and they like to try new things, and he doesn't know if it's a good thing or a bad thing, but at least it's new thing, and they like to try a lot of things, and when trying out a lot of things, they push each other to grow as a person and as an actor. Yes. Nice. I love that. Okay, so what is next for both of you guys acting wise? Do you want to continue acting, and what kind of roles would you guys like to try next? แล้วถ้าอย่างนั้นนะในงานในวงการงานการแสดงของเราเราจะมีอะไรอีกไหมคะเราจะมีแบบว่าเรื่องต่อไปไหมยังไงหรือว่ามีบทบาทไหนที่อยากลองเล่นเอาเป็นบทบาทไหนที่อยากลองเล่นละกัน เพราะว่านอกนั้นตอบไม่ได้ครับเป็นความลับ okay ค่ะ he said that let's do what role would he try because the rest of the question he can't answer because it's a secret. Oh, okay. I get your reaction now, Georgie. สิ่งที่ผมอยากทำมันค่อนข้างแบบเป็นไปได้ยากสำหรับผมมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วมันไม่ใช่ type ที่เราจะทำได้คือผมชอบดูหนังแบบหนังจีนกำลังภายในผมอยากแต่งตัวเป็นแบบเหมือนแบบคนจีนแล้วก็แบบเหาะได้มีพลังแบบอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมชอบเพราะว่าเราชอบดูไซอิ๋วชอบดูเปาวุ้นจิ้นแล้วมันเหมือนแบบตอนเด็กๆโทรทัศน์ที่ไทยก็จะชอบเปิดไซอิ๋วกับเปาวุ้นจิ้นเราก็เลยแบบติดแบบ culture แบบนั้นมาแล้วพอเราดูมาเรื่อยๆก็ดูแบบอะไรนะหลายเรื่องมากเลยเอี้ยกล้วยแบบเยอะมากแล้วพอหลังจากนั้นผมก็เลยชอบแบบรู้สึกว่าแบบซีรีส์ที่มันเป็นแบบกำลังภายในมันมีเสน่ห์จังอย่างเงี้ยครับแต่ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ถ้าแบบเป็นไปได้สุดๆเลยก็คืออะไรก็ได้ที่เป็นแฟนตาซีคือชอบมากโอเคค่ะที่ว่าได้กำลังภายในก็ได้ค่ะส่วนตัว Okay for Bank's answer what role would he try next there is this one type of role that he likes to try but he's not sure if it's going to be possible at all or not which is a role in the Chinese martial arts genre. Ooh, interesting. Like like nice. Yeah, like Word of Honor and stuff. Yeah, I love it so much. Do you have those skills? So he said that like he from his childhood he's been growing up watching all these like his Chinese martial art movie and it was really awesome. He's absorbing the culture and so
if there's one day that he can do it, he would love to do it. But if it's there's going to be something that is immediately possible for him, the most possible for him would be anything fantasy. Nice. Yes. Yeah. So you're a Harry fantasy Potter, fan. Vampire Twilight, anything like ghosts. I have the magic. I have the power. Something. Love it. Yes, I love Yeah. I it. love Kung Fu fantasy Panda. too. Yes. อะไรนะคะเมื่อกี้อะไรนะคะ อ๋อบอกว่าเหมือนกังฟูแพนด้าชอบมาก Ah, Kung Fu Panda. That's so cute. Yeah. Imagine Bang in a wushu danme. Yes. คิดภาพน้องแบงค์ไหมคะใน Yeah. คิดภาพน้องแบงค์ในซีรีส์วายกำลังภายใน I want to see you like fly across the screen. Yeah. I try. Yeah. Oh, now? Yeah. Live showing. Yeah. Okay. Perfect. Perfect. Amazing. Show stopping. You win all the awards. ค่ะน้องมอสค่ะน้องมอส ของมอสเหรอครับทำอะไรก็ได้ที่มีพี่แบงค์อยู่ด้วย โอ้ย Okay, Moss said anything that has bang in it. Oh, I knew it was that's what coming. he Gorgeous. กะแล้วต้องมาเวนี้ค่ะ Oh my goodness. Okay. ชอบหมดเลย Oh my god. Bang is malfunctioning. Well, at least we have season 2 to look forward to. A whole season of True. you guys together. อย่างน้อยเรามีซีซั่น2นะคะที่จะได้ติดตามชม เราอาจจะได้เห็นใหญ่เนาะบินข้า อาจ ม จะไม่ จ ได้ อ มี ไป การติดถูกนะฮะ อาจจะไม่ได้อะไรนะคะ อาจจะไม่ได้มีแค่ซีซั่น2หรืออาจจะมีอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้ย Okay, Mark said there might not be just only season 2. Oh. There might be some other stuff. Wow. Yes, now This this is a is big- juicy. This is a อาจ big จะมีโปรเจกต์ hint. อื่น He loves spoil. เออทำไม We ส love ปอยล่ะคะ spoils too. Mm-hmm. Give us all the spoilers. Get our hopes up. อาจจะมีโปรเจกต์อื่น Okay, Moss said that there might be some other projects. Yes. Ooh, things to look forward to in 2023. Yes, so exciting. เตรียมรอเลยครับตั้งตาปีหน้าตั้งตารอเลยค่ะ 2023 We'll be tuned in. Okay, so we can't have this interview without talking about Dancing with the Devil because we absolutely love the song and the music video. Thank you. So I wanted to ask, like, while I was watching the behind the scenes video about the music video shoot, and you were in that bathtub that was filled with like milk and flour and water. What was that like? โอเคเราจะมีอินเทอร์วิวนี้เราก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยก็คือเพลง Dancing with the Devil นะคะซึ่งก็คืออุ๊ยเพลงดีมากชอบมากค่ะ MV ก็ดีมากแล้วก็พอเราได้นั่งดูตัว behind the scene ที่ใน YouTube อะค่ะมันก็จะมีซีนหนึ่งเนาะที่เราต้องเข้าไปอยู่ในอ่างที่เต็มไปด้วยอีน้ำแป้งขาวๆ อยากรู้ว่าเป็นไงอ่ะได้ตอนเข้าไปในนั้นคือยังเป็นยังไงบ้าง หนาว cold คือไอ้น้ Oh, no. I believe it. ค่ะ มอสก็คือกิน ำคือไอ้ เข้าไปเย น้ำ อะ มันไม่ มาก ใช่น้ำปกติทั่วไป มันไม่ใช่น้ำปกติทั่วไปฮะ เวลาเราเอาตัวลงไปในน้ำอ่ะ เวลาเรากั้นหายใจอ่ะ น้ำก็จะไม่เข้าไปในจมูกเราใช่ไหมครับมันยังกั้นได้อยู่ แต่ไอ้น้ำขาวๆเนี่ยมันมีแป้งผสมอยู่ด้วย เวลาเรากั้นหายใจมันก็เอาไม่อยู่ครับมันยังจะเข้าไปอยู่ข้างใน Oh. Okay, so Moss was saying that
because like the liquid is not just plain water. Like with just plain water, even if you hold your breath, like you can block the water from getting into your nose. But with this flowery gooey water, like you cannot hold your breath. It gets into your nose. Yeah. Ugh. No, I would have been like แล้ว blowing มัน my ก็เลยจะเป็น nose. เหมือนแบบเหมือนจะขั้นๆจมูกเหมือนจะขั้นๆจมูกตลอดหลังจากที่แบบเราถ่าย MV สักประมาณ1 วัน 2 วันแล้วก็หาย He said that after shooting the MV that he has this itchy nose for like a few days. Oh no, I can imagine. I bet. I would have like cringed every time I saw something white and liquid. I just wouldn't want to go near it for weeks after. คุณเฮเตอร์ก็คือถ้าสมมติว่าเห็นน้ำแบบนั้นก็คือจะต้องแบบตัวเกร็ง ไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้ แต่มันทำให้ผิวสวยนะ Bank said it makes your skin pretty though. Oh, That's what I was Milk gonna say. baths. Yeah. That's true. Exfoliating. Like There is a milk baths. benefit. Yeah. Okay. not that you Maybe need I'll it. try Your it. skin was pretty anyways. ไม่เป็นไรค่ะน้องๆผิวสวยอยู่แล้วค่ะ Okay, so then we have to ask if you have any plans of singing OST for season 2 or maybe some of the future projects that you guys have planned. แล้วอย่างนี้น้องแบงค์จะมีหรือว่าน้องมอสก็จะมีแบบว่าร้องเพลงประกอบซีซั่น2ไหมคะหรือว่าโปรเจกต์อื่นๆในอนาคต I'm not sure Oh, so coy. จริงๆแล้วมีครับ ก็คือเรามีโปรเจกต์ที่เป็นร้องเพลงด้วยกันอุ๊ย อุ้ย Oh. Oops. Okay, he said that there is a singing project together, and then oops. Together? What happened Did someone say something? I don't know. I didn't hear anything. It was the pandas. you The pandas said forgot something. right Yep. อินเทอร์เน็ตกระตุกหรือเปล่าคะ Totally forgot what you said. อ๋ออินเทอร์เน็ตไม่ได้ยิน Yeah, it was laggy. อ๋อ I didn't lag. get that. Interesting. Well, not that we heard anything, but I guess we have ผม something to look ถาม forward ได้ไหม to. ครับ ได้ค่ะ He like to ask something. Yes. อยากให้เพลงเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาไทยครับ He asked that would you like the songs to be in English or Thai? Ooh. That's a good question. Oh. Can I say both? Yeah. Can we get a version in English and a Two version in versions? Thai? อ๋อ Two โอเค versions. interesting That would be cool. Yeah. เอา2เวอร์ชันเลยค่ะ อย่ามอนร้องไทยฮะแบงค์ร้องขิดแล้วกัน Moss said that he will sing the Thai and Bang can do the English version. Perfect. There we go. Problem solved. So, while we're on the topic of spoilers, can you give us any hints about what we might expect from season 2 of Big Dragon? ไหนๆเราก็จะมาสปอยแล้วนะ แล้วก็ อยากรู้ว่ามีอะไรที่เราคาดหวังได้บ้างจากซีซั่น2เอาแบบไม่สปอยนะ We've had enough ไม่มี spoilers for ครับ You said today. all your spoilers. ถ้าเป็นตัวผมอยากให้ซีซั่น2แบบใหญ่มีความสุขเยอะ Okay, for Bang, he would like his character Yai in season 2 to be much more happier than season 1. Yeah, we support that. Yeah. สนับสนุนค่ะ มอสขอสปอยนะครับ ขอสปอย โอ แบบ เคค่ะ แอบได้ยินมานิดหน่อย สิ่งที่จะเป็นก็อาจจะเป็นเหมือนแบบซีซั่น 1อาจจะคาดหมายได้อะไรเงี้ยซีซั่น 2คือคาดเดาไม่ได้เลย
เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่คาดเดาแน่ Okay ไม่แน่ Moss ผม said ก็ that อาจจะมีกำลังภายใน maybe ค่ะไม่แน่ Okay Moss said that he can give a tiny hint of a spoiler and that is in season 1 you can expect the ending, you can expect the plot, right? But season 2 will be so unexpected. And then Bank add that his character might have a martial art ability. Oh. Yes. Oh my god, I'm looking forward to your martial art ability, Bank. โอเค Oh. We'll hold you to it. ตามรอค่ะตามดูค่ะ Speaking of things to look forward to, actually, your travel vlogs. We absolutely love how realistic and detailed they are and look forward to watching them when they're released. What inspired you to start creating travel vlogs together? ก็ไหนๆก็ขอพูดถึง travel vlog หน่อยที่เราไปเที่ยวกันนะคะ ช่องม่องเบี้ยวเนาะซึ่งชอบมากที่แบบว่าถ่ายทำออกมาทุกอย่างดูแบบ realistic ดูเรียลความสัมพันธ์ดูเรียลแล้วก็แบบว่าทุกอย่างดูแบบมีการเก็บรายละเอียดมีดีเทลแล้วก็ทำให้แบบแฟนๆตามดูตลอดนะคะและอยากรู้ว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำ travel vlog อันนี้ขึ้นมาจริงๆเริ่มจากที่มอสกับแบงค์ไปเที่ยวทริปหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้แล้วก็พอไปเที่ยวแล้วเนี่ยก็เห็นแบบคุณแม่เขาแบบพยายามจะทำขนมขายแล้วเขาเหมือนมีดีเทลเยอะมากเลยกว่าจะทำขนมอันนี้ออกมาขายได้แล้วผมกินแล้วก็อร่อยมากแต่มันไม่มีใครซื้อไม่มีใครซื้อขนมที่เขาขายผมก็รู้สึกว่าเรามาไหนๆเรามาทำคลิปกันไหมอย่างน้อยคนที่มาดูคลิปของเราอาจจะอยากซื้อไม่1 คน 2 คนอย่างน้อยมันก็มากขึ้นกว่าเดิมผมก็รู้สึกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมามันเป็นปัญหาที่ทำให้เศรษฐกิจในการท่องเที่ยวประเทศไทยมันค่อนข้างซบเซาแล้วก็แย่มากพอเราไปเที่ยวเหมือนแบบเราพยายามโปรโมทในสิ่งที่เราสามารถทำได้มันทำให้เวลาคนเห็นอยากจะมาเที่ยวคนเห็นอยากจะไปตามแล้วตอนนี้เราก็เหมือนค่อนข้างสักเซสแล้วก็คือมีคนไปตามเยอะมากเลยในที่เราแบบไปถ่ายอะไรเงี้ยครับOkay wow okay Bang said that what inspired them to do the travel vlog was that there is this first travel trip that they went together and they didn't do the vlog and what happened was that he found this lovely auntie who was making a dessert, a snack. It was so delicate and detailed and so intriguing every step of the way, and it looked so delicious. But then there's no one to buy her stuff. So he thought that maybe they should do a travel vlog so they can show them that maybe she might get a customer or two, and especially since like the past COVID has drive the economy into like the abyss. So like it's one way to like promote Thailand's tourism and stuff, and in one way he think that they kind of succeed because there are a lot of people who went to follow the travel vlog that they do. แล้วก็ where to broadcast เหมือนเริ่มเหมือนคลิปมันเริ่มมาจากว่าคือเราต้องการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็อยากให้คนไปเที่ยวแล้วพอตอนเนี้ยเหมือนตอนแรกแพชชั่นของเราคือทำเพื่อโปรโมทท่องเที่ยวพอมาตอนนี้คนดูเยอะขึ้นพอ Big Dragon The Series แบบค่อนข้างแบบเป็นที่รู้จักมันเลยทำให้เราเหมือนนอกจากจะทำเพื่อโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเราเหมือนทำให้แฟนๆที่รอดูมาดูการเคลื่อนไหวของเราด้วย So okay he added that at first their passion at first was about boosting the tourism and stuff, but after the show Big Dragon was aired, another thing that became the driving force was that for them to also show the fans about
what they've been doing and stuff. So So do you have any future plans for the vlogs and the YouTube channel? ค่ะถ้าเช่นนั้นมีแพลนในอนาคตอะไรไหมคะกับช่อง YouTube ม่องเบี้ยวนี้ม่องเบี้ยว คือผมก็จะขยายให้ม่องเบี้ยวมีคอนเทนต์ที่หลากหลายมากขึ้นครับ อย่างตอนเนี้ยเราได้รับของขวัญจากแฟนๆเยอะมากๆแบบทั่วโลกเลย แล้วที่บ้านไม่สามารถเก็บของขวัญเหล่านี้ไว้ได้หมด ผมก็เลยคิดว่าเราจะทำคลิปแบบอันบ็อกซ์ของขวัญแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยของขวัญชิ้นไหนที่แบบรู้สึกว่าเราคือเอาพูดตรงๆนะครับของขวัญชิ้นไหนที่เรารู้สึกว่ามันแบบมันไม่สามารถวางในที่บ้านเราได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะเอาไปบริจาคแล้วก็เอาไปส่งต่อคนที่เขาแบบยากไร้ Okay. Bank said that what he wished for in the future is more variety of content, and one idea was that like they've been receiving a lot of gifts and presents from fans all over the world, and like there's no place for them to keep this stuff at home anymore. So one idea was that for them to do an unboxing video about all these presents, and if there's any present that cannot be displayed in the house, he would donate it to people who might need them. I love that. I love that. อย่าง I'd love to อย่า see งผม that. ได้รับเสื้อกันหนาวเยอะมากๆแล้วผมรู้สึกว่าอย่างที่ประเทศไทยแบบที่ภาคเหนือก็จะมีชาวดอยที่เขาต้องการเสื้อกันหนาวเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าคนที่เป็นแฟนๆให้กับเรามาเราได้รับแล้วก็เรารู้สึกว่าเหมือนเราเอาไปส่งต่อแล้วก็เหมือนเราทำบุญร่วมกันด้วยครับเราจะได้มีบุญต่อกันได้เจอกันบ่อยๆ Okay, he added that, like, for example, he got a lot of sweater, and because Thailand is a hot country, like there's no place for sweater for the sweater. But there is someone who would want those sweater, which are like the hill tribes that living up on the mountain in the north of Thailand, like the Thousand Stars and stuff. So like he thought that he could donate the sweater for them, and it would be like they're doing like it's like your fans give them presents, and he can pass that present on to people who need it. Like we're doing marriage together, so we can keep meeting each other in whatever life, karmic law. I love that so much. Where to vote for Bank? กาได้พักไหนคะ อะไรนะครับ กาเลือกน้องแบงค์ได้ที่พักไหนคะ How about you, Moss? Do you have any ideas for what you want the future YouTube channel to look like? น้องมอสราคามีไอเดียอะไรหรือเปล่าคะเกี่ยวกับช่อง YouTube ในอนาคต จริงๆแพลนนะจริงมีแพลนไปเยอะมากแพลนไปกับพี่แบงค์เลย แต่เรารู้สึกว่าเราค่อยๆปล่อยให้มันเป็นในความที่มันจะเป็นมากกว่า ให้มันไหลๆไปประมาณนี้แล้วก็พอมันมีอะไรที่มันพอจะทำได้แล้วก็เอามาค่อยๆเอามาส่งเสริมให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ Okay, so for Moss, he said that there are a lot of plans, but what he liked the channel to be is to let the channel be, to like let it happen naturally, like what things that could come up, like they would do that things, let it flow natural in their natural course. I feel like you get the best type of content when it's just natural. Like it feels more creative when you can allow yourself to be creative. Absolutely. จริงค่ะก็คือคอนเทนต์พวกนี้ก็คือถ้าสมมติมันเป็นธรรมชาติมันก็จะเป็นคอนเทนต์มันก็จะมักจะเป็นคอนเทนต์ที่ดีเนาะเพราะว่ามันทำให้เรามีอะไรความคิดสร้างสรรค์ไปกับมันด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะดีค่ะ So we're getting to the end of our interview, but before we actually end it, we wanted to play a bit of a game.
Now, yeah, so while I was doing research for this interview, I was actually watching some of the videos on your YouTube channel, and I came across that Q&A that you filmed, which was 7 months ago. So that got me thinking that that's been a long time and your answers may have changed. Okay I love the game Yeah, so you're like, I don't know what it is, but I already love it. So today we're going to do a segment where we'll ask you some of the questions from your original Q&A video with a couple of extra ones thrown in from fans, and we're going to see if you have different answers 7 months later. โอเค โอเคค่ะเราก็อินเทอร์วิวเราก็ใกล้จบแล้วนะคะก็เลยก่อนจะจากกันเราก็จะมีเกมสนุกๆมาให้เล่นก็คือเราได้ในขณะที่เราทำรีเสิร์ชเนี่ยเราได้ไปเจอกับคลิปนึงใน YouTube ซึ่งเป็นคลิปตอบคำถาม Q&A ของทั้งสองคนนะคะแต่ว่าคลิปเนี้ยมันปล่อยมาเมื่อ7 เดือนที่แล้วซึ่งคำตอบบางคำถามเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เลยเรามาลองเล่นกันดูค่ะ So starting with the very first question from your Q&A video, what is the matching item that you both own that you guys like the most? โอเคเริ่มจากคำถามแรกนะคะไอเทมคู่กันที่ชอบที่สุดคืออะไร หุยมันมีเยอะมากตอนเนี้ย เฮ้ย he said there's a lot now Oh, yeah. I bet. Do you want me to Apple count down? Watch. And it's the first thing that comes to your brain. Oh, watch. Oh, a watch นาฬิกาเหรอคะนาฬิกา watch Okay. อ่า Moss is still thinking. ของมอสละค่ะ ชอบเป็นเสื้ออยู่ดีเพราะเสื้อผ้าเรามีเยอะ เสื้อใช่ไหมคะ Okay he said t-shirt I bet there's a lot. yeah, fair. There would be. All right. So, what's been your favorite travel spot you've visited for your YouTube channel? สถานที่ที่ชอบที่สุดในม่องเบี้ยว บ้านมอที่จังหวัดเลยครับ Okay Bank said Moss home in Le province Oh, okay. ของมอสละค่ะ ของมอสทริปแรกเลยครับ Okay Moss said that it's still his first trip That's Nice. fair. Yeah. คำตอบเดิมนะคะ Is there a reason why your first trip is still your favorite? Is it just because it's nostalgic? มีเหตุผลไหมคะที่ทำไมถึงยังคงเป็นทริปแรกอยู่หรือว่ามันเป็นแบบนอสตาเจียหรือเปล่า มีเหตุผลครับ yes Mm. เหตุผลเพราะว่า รู้สึกว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นครั้งแรกหมดเลย เป็น first impression หมดเลยสำหรับมอสกับพี่แบงค์นะฮะ เพราะว่าเราไปด้วยกันครั้งแรกเนี่ย เรามีอะไรหลายอย่างมากที่เราเพิ่งคุยกันเพิ่งรู้จักกันแล้วก็เพิ่งแบบเปิดอกคุยกันจริงๆเราทำให้เราแบบสนิทกันมากๆในทริปแรกเลย แล้วผมก็ยังรู้สึกว่าทริปแรกมันดีมากๆอยู่ Okay so the reason was that because for them everything is the first time there was everything is a first impression and like they got to know each other a lot more better with that first trip and so that first trip has one of the great vibe Those first memories can be so special. Definitely. All right. So, next question. How much do you think you two know about each other? So, the first, when you answered last time, it was rated out of 10. โอเคทั้งสองคนคิดว่าตัวเองรู้จักอีกฝ่ายหนึ่งมากแค่ไหนแล้วก็เดี๋ยวจะให้คะแนนด้วยเพราะว่าครั้งแรกให้คะแนนเต็ม10กันคราวนี้แหละค่ะ1 ล้านครับ อุ้ย1 ล้าน Bank said 1 million Okay, that's definitely different than last time. That's an improvement. ของผมน้อยกว่าเขาหน่อยฮะ
เป็น อ่า เป็น 999,999 Okay. From Moss, he said that he would be a little bit low. He would give a little bit lower rating. It would be 999,999. Just a little bit lower. Yeah, just that tiny bit. Okay. So a slightly different question than what was in your original video, but what was your last fight about and how did you make up? อันนี้เป็นคำถามที่แตกต่างจากอันคลิปเก่านิดหนึ่งนะคะ ก็คือทะเลาะกันครั้งสุดท้ายเรื่องอะไร แล้วคืนดีกันยังไง แบรนด์เรื่องอะไรอ่ะ ทะเลาะกันเรื่องสุดท้ายจำไม่ได้ครับ แต่ถ้าแบบนึกได้ขึ้นมาเลยก็คือน่าจะเป็นเรื่องที่มอสห้ามให้แบงค์กินคุกกี้แล้วก็บทสรุปก็คือมอสก็หาคุกกี้คลีนให้แบงค์กิน Okay. Okay. He cannot. Bank said that he cannot remember the last fight they had, but the one fight that came into mind first was that this one time when Moss ใช่ไหมคะที่ห้ามแบงค์ ใช่ครับ Okay, when Moss forbade Bank from eating cookies. And the conclusion to that story was that in the end, Moss find a cleaner version of the cookie for him to eat. Compromise. Wait, you let him eat the cookies. ทำไมไม่ให้แบงค์กินคุกกี้ล่ะคะมอส เพราะว่าพี่แบงค์ไดเอทอยู่ฮะแล้วมันเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตชิพอะแบบเขาไม่ Okay. Because he said that because Bang was on a diet and the cookie was like chocolate chip, and so he cannot eat that. Oh, yeah. Okay. Fair enough. Diets are hard to stick to. No, I'd just be eating the cookies. Alrighty. So next one is Bank. Is your catchphrase still so annoying for Moss? น้องแบงค์ค่ะคำพูดติดปากของน้องแบงค์ยังเป็นโอ้ยรำคาญอยู่หรือเปล่า ที่พูดกับมอส ต้องถามมอส เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็นคำว่า ก็ เนี่ยเหรอ ไม่ใช่อะไรเงี้ยเขาชอบพูดไม่จบแล้วก็ก็อะไรประมาณนี้ Okay. Okay. Bank said that, well, you have to ask Moss about that. and so Moss answered with, well, he's changed. His catchphrase changed. Now it's turned into, well, and then nothing came after it. Nothing. Just well, ... So, do you have a catchphrase for Bank, Moss? แล้วน้องมอสมีคำพูดติดปากที่พูดกับน้องแบงค์ไหมคะพูดกับพี่แบงค์กับน้องพี่แบงค์พี่น้องแบงค์ เขาชอบพูดว่าเธอน่ารัก Bang said he likes to say you are cute. Moss seems to be disagreeing. Is that what you wish his catchphrase was, Bank? You just want to be told that you're cute all the time. นี่เป็นคำพูดติดปากที่คาดหวังไหมใช่ไหมคะแบงค์ น้องมอสมีอะไรแก้ตัวไหมอ่ะ มีฮะมี หลังชอบแบบพูดกับเขาเป็นฟีลแบบเธออะไรฮะแต่เชื่อชอบดุเดี๋ยวนี้เขาดื้อเป็นการดุที่ไม่ได้พูดดุแต่เราพูดเป็นฟีลแบบ
เรียกว่าเธอแบบ เตือน ควร อย่างนี้ เธ ใช่ไห อ ม เออ Okay. Okay. In his defense, for Moss, what he in his opinion, his catchphrase to Bank now is more like you, which is more like to warn him from doing stuff because recently Bank has been getting naughtier and naughtier, and so he feels like the one who. But he was like not scolding him, but just a tiny you to keep him in line. Gotta To keep him in line. Oh my god. Well, that's interesting that both your catchphrases are like one word. น่าสนใจนะคะที่ตอนนี้คำพูดติดปากเป็นคำเดียวแล้ว เพราะว่าเหนื่อย because they're tired. Valid. So, all right, next one is what kind of animal do the two of you think the other looks like? ทั้งสองคนคิดว่าอีกคนเหมือนสัตว์ชนิดใด เหมือนหมา Okay, Bang said that Moss looked like a dog. because แบบเขาเป็นคนแบบเรียกว่าซื่อสัตย์จงรักภักดีแล้วก็เขาเรียกว่ามีความเคารพผู้อื่นแล้วแบบแล้วก็ขี้เล่น Okay. His reason was that because Moss is really loyal and caring and have a lot of respect and is respectful to others and most of all playful. Cute. Good reason. ของแบงก์ก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าเป็นแมว เพราะว่าแบงก์เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเชื่อฟังดื้อมันดื้อมั่นใจตัวเองอะไรเงี้ย อยากเป็นเหมือนแมวเรียกไม่ค่อยหันนะพี่ แล้วจะหันมาอีกทีตอนที่ต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาทำไม่ได้เพื่ออ้อนๆมาอ้อนแต่มาอ้อนเราอะไรเงี้ยใช่เป็นแบบฟีลแบบน่ารักแต่ยังมีกรงเล็บอยู่ Okay, okay. For Moss, he said that his answer would still stay the same. That Bang is like a cat, because like the cat is they're not obedient animals. Like when you call upon them, they won't answer back. They won't turn around to look at you. They'll only turn around to look at you when they want something. And that something is something you cannot give them at the time. And the cat knows, and they will like come to you and ask for it really cutely. Like, cute but with claws. Cute but I with think claws. this cat is a cute and sexy character. Like Yeah. He said bye. Yeah. like first time cats like and then That's true. Lure you in by being cute, but then attack. yeah. Yeah. Oh my gosh. Yep. I like that. I feel like you spun that really well, Bank. เหมือนมากเลยค่ะแบงค์ Okay. So this is a question from fans that we've thrown in. So Moss, between long-haired Bank and short-haired Bank, which would you choose? นี่เป็นคำถามจากแฟนๆนะคะ ระหว่างพี่แบงค์ผมยาวกับพี่แบงค์ผมสั้นเอาพี่แบงค์แบบไหน ตายแล้วจะกลับบ้านไปตีกันปะเนี่ย No. เรื่องแบบไหนหรอ ใช่ เอาที่เขามั่นใจก็ได้หมดเลยครับ Oh, okay. He asked
which one would I choose? And then he would choose whichever one that make him confident. Oh, I like that. That's a good answer. ไหนว่าเขามั่นใจตัวเองเกินไปไง I thought you said he was too confident like a cat. Like a cat. Well, on that, not on the cat part. But would you ever grow your hair long again? ค่ะ he love cat He loved cat. He loved cats. Yes. He loves a specific. Would you like to meet my cat? but is mean cat is me Oh, okay, sorry. There's only No, room for Luna. one cat. No. Only room for one cat in Moss's life. One cat in his life. Okay. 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 แล้วน้องแบงค์อยากจะไว้ผมยาวอีกไหมคะ คิดว่าไม่แล้วครับ เพราะว่าที่เมืองไทยร้อนมาก ไว้ผมยาวมันร้อนอ่ะ จริงค่ะ so I asked if he would ever grow his hair long again and he said no because Thailand is already hot so it's not ideal for long hair. Yeah, that's fair. That's so fair. The second it gets to summer here, I just want to chop all of my hair off. It's so hot. Like, it's not as hot as Thailand, but like, bloody hell. Like, จริงค่ะ I can relate. พอที่คุณเฮเทอร์อยู่พอถึงซัมเมอร์ปุ๊บก็คืออยากถอนผมออกให้หมดเลย ซึ่งก็คือที่ออสเตรเลีย Exactly like that. Literally. I'm going to get rid of all of this. Like, no. Shave it. Just go bald. Yeah, I'll just shave my head. That's what I did. Well, it's growing back now, but I did shave it. อีกฝั่งนึงโอเคดึง A good attempt. It's mirrored, so yeah. really Oh, that was cute. ไม่ออกอันสุดท้ายโอเค Okay. All right. So, what's the last picture you took on your phone? รูปสุดท้ายที่ถ่ายล่าสุดจ้า แบตหมด Oh yeah, the battery. Oh, and my phone That's and true. he used my It's being- phone He's using your Yeah. phone now. Okay. Guess we'll he never used know. my phone now You'll have to either post them I on IG remember. for us or Oh, he remembers. Okay. oh, you remember? yeah you open my Instagram Oh, do you want me to open it now? พิก I have รูป it, I ล่า have สุดรูปนั้นคือรูปที่ล่าสุดครับ Like ที่มัน he ขึ้น said หมายถึงว่ามันเป็นรูปแรกของ ที่เป็นสองคน จริง ที่ ๆ เป็ ถ่าย นน้อง ไว้ประมาณ ง แบบหลายวันแล้ว แต่มันเป็นรูปแรกอยู่ เพราะว่าผมเอามาแต่งแสงมันเลยเด้งมาเป็นรูปแรก ที่อ่างแก้วเหรอคะ ใช่ครับ โอเค อ๋อ We're all just running to open Bank's Instagram now. Running to open your Insta. Okay, he said that the first picture of his Instagram was the last picture. Because That yes, one? yes, that one. Yes, that one. We're all just like, this one. We all have to Explain know this. this. This one, okay. It was not technically the last picture that they took, but they took it for a long time. But it was the last picture because he In his took it and camera roll. like refilter it. Yeah. Mm-hmm. So cute. ผมจำได้ On that ผมจำได้แล้ว Okay, ค่ะ He remembers now. ผมจำได้เพราะว่าผมเพิ่งเอามาแต่งสีเหมือนกัน เพราะว่าผมจะลงในเพจ MB Want to Go Somewhere Instagram ก็เลยเป็นรูปผมยืนอยู่หน้าร้านคาเฟ่ญี่ปุ่นที่ข้างหน้าเป็นต้นคริสต์มาสแล้วข้างหลังก็เป็นมอสกับแบงค์ยืนจับผมกันอยู่ มีรูปในไอจีไหมคะอยู่โพสต์หรือยัง ไม่มีฮะไม่มี โอเค เดี๋ยวจะลงใกล้ลงแล้วฮะเดี๋ยวลงดึง ได้ Okay. Okay, for Mars, he remembers now that
the last picture that he was on his camera roll was also the picture that he refilter, re-edit the color, which is the picture that he is going to post next. Okay. It was a picture of them in front of a Christmas tree, and they were like playing with each other's hair. Cute. We'll look Cute. forward to it. We'll be the first 100%. like when it's posted. Yeah. Yeah. รอดูเลยค่ะ เตรียมกดไลค์คนแรกเลยค่ะ We'll turn notifs on and รูปมันน่ารัก that มาก actually reminds me, Bank. Talk us through this photo, please. เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับรูปนี้ Oh, yes, we love it. Yeah. หลังหรือเปล่า 100%. So this is sexy. This is the Serving. sexy you were talking about. I represent about Tiffany and Co. Tiffany and Co want to like a แบบมีความเป็นราชนิกูลแต่ยังมีความเซ็กซี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาอยากพูดถึงความแข็งแรงแต่ว่าเป็นแข็งแรงที่ผิวไหวเราก็เลยพยายามทำแบบมัสเซิลเราให้ดูแข็งแรงแต่ว่ามันมีการบิดที่ดูแบบสมูทแล้วก็ที่โชว์ด้านหลังเพราะว่าผมรู้สึกว่าด้านหลังของผมเซ็กซี่ก็เลยพยายามจะแบบทำให้Tiffany & Co มันตอบโจทย์ที่เขาต้องการมากที่สุดคุณชนะแคมเปญค่ะ Okay, for Bank said that it was for Tiffany and Co, right? The concept was that you need to be strong, but not like a bulky strong, but like a flowing type of strength. And so one of the things he do is he put on his back muscle, but then he tilt his body to make it flowing to answer to what they want. And also that his back is also sexy, and that would really be in line with Tiffany and Co. Yes. Agreed. Thank you. Agreed. No, Moss it's was such also a... Oh, yeah? Moss was also saying that maybe Bang is itchy on his back. Oh my That's funny. god. You know, like many bands want to me take a picture like this, Tiffany and Co. And concept is sexy. I say, oh my god. Oh, I'm just so let's talk sexy. about sexy and next month maybe come back to sexy now. Alrighty, so last question of the game that was the game. So tell us about each other's pros and cons. You get 3 each. ขอพูดข้อดีข้อเสียของแต่ละคนมาอย่างละ3ข้อค่ะ เอาเป็น good things first มีความสุขง่ายแล้วก็มีความขยันแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อันนี้ใคร มอส อ๋อ Yes, it was you, Moss. Okay, good thing first about Moss is that he's easy to get happy. He's diligent and อันที่3คืออะไรนะคะ อะไรนะครับ อันที่3คืออะไรนะคะ คือเขาเป็นคนที่มีความสุขง่ายแล้วก็เป็นคนที่อดทนแล้วก็พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ Okay. The last one is that he's really ready to learn new things. Nice. And the best thing for Moss like ข้อแรกคือไม่ให้ผมกินคุกกี้ Okay. Cookies. ข้อ2คือไม่ให้ผมกินของหวาน Okay. ข้อ3คือเขาชอบดุผม
Okay. So, three bad things, three cons about Moss is that, okay, number one, he doesn't let him eat the cookies. And even more, number two, he doesn't let him eat any dessert. Oh no. Rude. Yeah, it's so bad. and and finally, number three, he likes to scold him. Mm. So you're taking away his desserts and you're scolding him, Moss? มอสครับ คือ ไม่ให้เขากินขนมแล้วก็ดุอีกเขาอีกเหรอคะ ก็คือเดี๋ยวนี่แหละเป็น3 ข้อแบนนี่แหละฮะทำไมถึงดุ Okay. He said that he will explain more in his pro and cons. Okay. Okay.ข้อดีของเขานะครับ1ก็คือเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก แล้วก็ข้อ2คือเป็นคนใส่ใจรายละเอียดข้อ3ก็คือเป็นคนที่ไม่มีหลายอย่างเอาอะไรนะที่มันเด่นๆเป็นคนที่ เป็นคนรักคนรอบข้าง Okay, let's do a good thing about Bang first is that number one, he's hardworking and he's good at working. Number two, he is detail oriented. And number three, he's caring toward other people. ส่วนเรื่องแย่ๆของเขา3 อย่างใช่ไหมครับเขาเป็นคนที่ดื้อมาก ไม่ค่อยจะฟังเลย แล้วข้อที่2คือเขาเป็นคนที่ แบบ สมมุติว่าพูด โอเค ฉันจะพอละ ก็ไม่พออันนี้เป็นคนรั้นใช่ไหมรวมไปกับข้อ1ละ เป็นคนดื้อกับคนรั้นแล้วก็2ก็คือเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุ๊ยจริงๆมันโดนอยู่ข้อ1หมดเลยอ่ะเพราะอย่างอื่นมันไม่มีละ ไม่เป็นไรกันแตกรายละเอียด ข้ อ อ อกมา 3คือเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนน่ารัก เป็นคนน่ารักน้อยเนาะมีความน่ารักน้อย โอเค เขามี1 อย่างฮะคือเป็นคนดื้อเป็นคนรั้น แล้วก็น่ารักน้อย น่ารักน้อย แล้วก็น่ารักน้อย Okay. Moss, the cons for Bangs is that number one, he's naughty and so disobedient. And he's also like in a way that when he say enough, he actually doesn't mean it. He actually wants more. Okay, and a lot of things that he's thinking of can be summarized into number one. So he said that the second one would be that he's a little bit cute. Just a little bit. He's less Just a little cute, bit. yes. And number three is he's less than less cute. Because he cannot find the bad thing anymore. Because everything is at the number one. Everything is in disobedience. Okay. He's So just should I not naughty, but remind you everything of else. what was said last time then? Or should we just let the people go and decide, go watch your Q&A and then come back to our video and see if the answers were the same? ให้เราเตือนความจำไหมครับว่าเขาแล้วพูดอะไรไปบ้างหรือว่าจะให้เขาไปตามคลิปนั้นก่อนแล้วค่อยกลับมาดูวันนี้ ยังจำได้ ให้ ดี เขาไปตามเนาะ ยังจำได้ดี Okay, Moss said that he can still remember it well. You're just choosing not to. Oh, Yeah. you're trying to be civil. Keep pace. Keep the pace. Right. Uh, So we have some final questions to kind of round out the interview. What's a goal that either of you would like to achieve outside of acting? It could be literally anything.
มีทั้งสองคนคำถามสุดท้ายแล้วนะคะก่อนจากกันมีทั้งสองคนมีเป้าหมายที่อยากจะไปให้ถึงไหมคะที่นอกเหนือจากการแสดงเป็นอะไรก็ได้นะคะเช่นแบบว่าปีนเขาว่ายน้ำดูเกมออฟโธรนให้ครบ8ซีซั่นได้หมดคือผมนอกจากที่แบบจะเป็นนักแสดงแล้วผมอยากแบบเป็นเขาเรียกว่าคนที่เป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเราไปเที่ยวแล้วแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแบบไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือต่างประเทศทั่วโลกอย่างเงี้ยเราอยากเป็นคนที่นำเสนอสถานที่ต่างๆให้กับคนได้เห็นแล้วก็เป็นเหมือนตัวนำเป็นตัวแทนที่แบบพูดถึงการท่องเที่ยวว่าแบบจริงๆแล้วเราสามารถแบบไปมีความสุขกับธรรมชาติได้เราสามารถไปมีความสุขกับท่องเที่ยวได้ผมไม่รู้ว่ามันคือคำว่าอะไรอินฟลูเอนเซอร์แบบแนวท่องเที่ยวนี้ป่ะใช่อยากสักเซสอย่างนี้หรือเปล่าอยาก success แบบอุ๊ยคนนี้ไปมาแล้วเราต้องไปตามแบบต้องไปตามอะไรเงี้ยครับเหมือนมีอิทธิพลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับ Okay. For Bang, he said that outside of acting, the other thing that he'd like to be is to be an influencer in traveling. He like to travel. He like to travel to places and promote things about tourism. And the succeeding point for him is that when he travel to the place and people see it, people say, "Oh, I want to go there too. I want to go there." แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ผมชอบแฟชั่นมากๆแล้วผมก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองผมก็รู้สึกว่าอยากให้แบรนด์เสื้อผ้าของเราเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก Okay. And another thing is that he also did his own clothes brand. Yes, and he would like the brand to be famous around the world. Oh. Show us more. Is there more merch? มีอีกไหมสินค้า Okay. Nice. a little bit เล็กน้อย แล้วก็ปีหน้าผมจะรีแบรนด์ด้วยทำให้มันมีความแบบลักชัวรี่ขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม Okay. And also next year, he was also thinking about rebranding his brand into something a little bit more luxurious. So you guys can look forward to it. Oh, that's exciting. Okay. ค่ะของมอสล่ะคะ ของมอสนะครับก็นอกจากการเป็นนักแสดงมอสรู้สึกว่ามอสอยากสักเซสแล้วก็ให้ครอบครัวหยุดทำงานแล้วก็มาอยู่ด้วยกัน Okay. For Moss, he outside of acting, he would like to be successful in the term of that he want his family to stop working. Yes. That's really lovely. That's a really great goal. Yeah. Yeah. So to round out the interview, we'd love to invite you to say something to your international fans that will be watching this episode. ค่ะและท้ายที่สุดก่อนจากกันนะคะอยากจะขอให้ทั้งสองคนฝากอะไรไว้กับแฟนๆ international หน่อยค่ะก็อยากขอบคุณนะครับอยากขอบคุณอินเตอร์แฟนมากๆที่แบบติดตามพวกเราถึงแม้เราจะยังไม่เคยเจอกันแบบ face to face ก็แบบเข้ามาติดตามผลงานเราผมก็หวังว่าผมจะมีโอกาสได้ไปแฟนมีตติ้งหรือว่าได้ไปทราเวลในประเทศอื่นๆแล้วก็จะได้เจอทุกๆคนแบบใกล้ชิดแต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันเราก็ได้เห็นกันผ่านโซเชียลผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นความรักหรือความอบอุ่นที่แฟนๆส่งให้ผมรู้สึกว่าผมได้รับแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วผมก็จะเอาความรักความอบอุ่นเนี้ยส่งต่อไปที่คนอื่นๆต่อไปครับ Okay, Banks said that thank you first of all for all the fans that has been following him. He even though like we've never had a chance to meet face to face before, and he wished that
they would have a chance in the future, and like he can feel a lot of love that he's receiving from all the inter fans, and he would love to pass this love on to everyone else. Sweet. ค่ะน้อง ข ม อ อง ส มอ ค่ะ สนะครับผมก็อินเตอร์แฟนน่ารักกับเรามากๆเลยนะครับ ก็สักผมคิดว่าวันหนึ่งเราต้องได้เจอกัน ผมจะพยายามทำผลงานให้ได้เยอะที่สุดทำให้อินเตอร์แฟนที่ไม่ได้ค่อยได้เจอเราเนี่ยได้เห็นผลงานเรามากที่สุด แล้วก็จะทำทุกอย่างให้เราได้เจอกันให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้เห็นเราตัวจริง แล้วก็อยากให้ทุกคนได้แบบคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ายังไงในรูปหรือในวิดีโอมันก็ไม่ได้เหมือนในตัวจริงอยู่แล้ว ก็จะทำทุกอย่างให้เราได้เจอกันนะครับ Okay. For Moss, he said that he would like to work harder and release more things for inter fans to see, because they have never meet in person before, and he would like to do everything in his power to make it happen, to go and meet all the international fans, because he would like to meet and talk, because the real him is not like in the pictures or the videos. อืม ตอนนี้เห็นวิดีโอผมไหมครับ ได้ยินแค่เสียงครับ ได้ยินแค่เสียงค่ะได้ยินเสียง ผม หน้า เหมือน เธ มัน อค้างไปแล้วครับ มันค้างไปงั้นไม่เป็นไรผมสุดท้ายผมอยากบอกว่า แต่อยากให้เห็นหน้าจังเลยอ่ะแต่มันค้างไปแล้วอ่ะ แต่ว่าหน้าเธอค้างดีนะคุณพูดได้เลย โอเค ไม่แย่ใช่ไหม ไม่แย่ Yes, ไม่แย่ that was a good freeze. โอเค You froze on the Yeah, it's a good spot. phrase. True. โอเคอ่าผมอยากจะขอบคุณอินเตอร์แฟนแบบด้วยหัวใจมากๆ เพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้ซีรีส์มีเยอะมากๆ เป็นร้อยพันเรื่องบนโลกใบนี้ ขอบคุณที่เลือกคลิกซีรีส์ของเราและดูซีรีส์ของเราแล้วก็ติดตามพวกเรา มันน้อยมากๆที่เขาจะเปิดมาแล้วเจอเรา แต่อย่างน้อยเขาได้เปิดใจแล้วก็ได้มาดูเรา แล้วก็ได้มาติดตามเรา จนไปถึงได้ไปติดตามม่องเบี้ยวไลฟ์สไตล์ของเราขอบคุณที่แบบมาดูมาเห็นมาติดตาม แล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็มาดูการเติบโตของแบงค์ตั้งแต่ day 1 จนถึงวันนี้ ขอบคุณมากๆแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าแฟนคลับที่เพิ่งมาติดตาม หรือติดตามมาตั้งนานแล้ว อยากขอบคุณมากๆแล้วพวกเราแบบพร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็ปรับปรุงในทุกๆเรื่องที่ทุกคนคอมเมนต์ครับ Okay. Okay, finally, Bank said that he would like to really thank all the inter fans from the bottom of his heart. Like, thank you so much for there's 1,000 of series out there, and there's so little chance for you to click to the Big Dragon series and to watch him. And so he would like to thank all the inter fans for that. And so so long word. So long, yes. He really liked to thank all the fans who has been following him from day one to see how he's been growing until today, and he welcomed all the fans, whether you're following from the day one or just following. And he said that he would really appreciate all the comments, and he will also improve himself from these comments. You know, like this, but now many have about series. Thank you so much for choose me and Moss, and thank you so much for support everything. Sometimes I do something wrong, you support and give warming and your heart to me. I so appreciate and respect it. Thank you so much for love
and I love you all So sweet. I know everyone loves you too. I bet everyone would want to just give all of that love back to the both of you. thank you Yes. Well, thank you for sitting down with us for this interview today. We Yes. really appreciate it. Thank you so much. Thank you. thank you thank you so much ขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาร่วมสัมภาษณ์กับเราวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ And that's it for this week's episode. Thank you again to Moss and Bank for taking the time to sit down with us today. We really enjoyed getting to know them, and we hope that all the fans have a lot of fun watching this episode. We also need to say a massive thank you to our interpreter, Georgie. We don't know what we would do without you. If you haven't already, make sure to check out all 8 episodes of Big Dragon on iQIYI and Viki before season 2 drops. If you're anything like Heather, binge it in a weekend and accept the MosBank stan life. Just accept it into your hearts. If you enjoyed this episode, please rate, review, and follow us on Apple Podcasts and Spotify, and subscribe to our YouTube channel. Sharing this episode with your friends really helps us out. But thank you for joining us this week, and we hope to see you again soon. Until then, bye. Bye. Moss If it's easier to jump in the same. Heather's like, just sit together.